Hi, Raju. Ka kichih thei ding uva, Kimi teng u Lamjathang ki warning nahin bol u chu, nahin phoh u chu ka kipah e. Ahinla, kahin donbut nomna khat min, naseina a chu hitin naseiyin, kei hi, Vahsi thinglei bol nile, thinglei bol kibol thimin, namthu kal hin sei tapon nei tin. Thingpet na sei din ken vang namthu ho kasei khapoi na. Kei hin, mi nui nui dinga ga lau ham lai kale louva ga sa ti ho bou kabol hi in na, chu vang kabol poi a. Ati le thinglei bol nile nei ti chu thinglei vang kabol tapoi chu chu he kasei nom pen. Tua hi von khui ho them kakichu in nam je ma sai pi khup hi ho them kathil in na thinglei vang chu kana bol tapoi. Mo a Kimi kana reply in a chu ti a hile. Kini lai na thinglei kana bol hin na. Ti ta dung ria chu noisena khat eina nei hin jeh a chu. Ei thinglei bol. Hija ei ti chu phone camera hoilou kichoi ang la kho apon. Nang ida iti dana ka lhalo he, heleo chun 19000 cheng kachang e ti a. Na phone camera hoilou nasei ham ti a na. Ka ga sei hi bouvin na chu Raju. Ngen phoh chu ka kipah e. Henge. Phoh thei hil thei ima ahile nangho nam sepai ni vin nei phoh thei mong he ka kipah e. Hivanga chu nampi thu hin sei kit nati vanga chu nampi thu keiman kana sei khapoi e, chu kasei pi nom hin ken mi nui nui dinga thil ho bou kabol ji ahi in. Nasei di vang chu mi kikah a kikum hi nei ti le vang chun thu khat sen hi in. Koima chu kikah in vang ka kikum deh poi kei hi. Amo ama hi, ka kinel hon lai a pasal khat in Pautinmang, Lamneimoi, Miss Kut lanu naopa khun, na kal kah a ul chim baliva thinglei na khut ei ti ho ang chu man kipah tah a, a channel a na kipost ahin na. Mi tampi in ipi dinga, amani kikah a nang na kikum ham, min adiam na kipa jeh ham ei ti uvin. Ama ana kipa jeh a kong ka le thu he ti chu na. Ka hin seipeh nom u ahi uvin, ati nga hile. Mi hi damthei nahi a jong khin sun sot na kahin koi de. Kai tin let pa he gin kiti pa khun, tin ei seiyin. Hoimo le Vahsi banga hoimo ding. Kimi in sum, kei sum lon na YouTube jong hong jong kei poi sum na du leu ka pe thei he ati in na. Ka du e nei pe uvin na thingpet na sei dingin. Sum lon na YouTube hong kahi poi nati sa hen hile ipi dinga sum deina, monetize a pi tha lou Kuki channel a ngan si a, a channel monetize bol dinga. He pajang len hi hin goi u ham na. Ken nong ka upload ne chu chu, he pajang len nong upload ne um na lai, hivanga ama in review va ama tham, bol doh thei lou thu bou hi na jong chu. Sum deina a ka hong kahi poi ti jong jou jou sei he chu proof na he, ka mat doh na na. Chu ni kihet uvin lang. Ipi hile. Ni het diu khat chu ipi dinga hitia na kipa a mi kiboina nati ham nati mi ni. Ama hin, a timeline hang toh chat na eina ha post hin noisena tah a khu na. Asei banga mi pao ei thopi a, ka thinglei bol a ei ho pang sa channel a na ki upload ka mu ahi in ti la tua hi. A delete ham delete lou ham a koi na lai ham vang ka he pon na. Ati le, dihmo kasa val jeh a chu na, i nam lamkai ho khat, MLA minister ho, hi organization lamkai ho, Kuki Inpi lamkai, Zomi lamkai ti hong, adem jeng chu o. I cho jeh a kei jong dih kasa lou hi e. Lamkai ipi gel a thil gon khe poi, social media a mi dem dem ho hin koiman athu adih tah koiman hetchen nom lou hi, atoh toh va tamo eu eu bou hi na, hicho hin, ei pachat man a dih e, ei tim na, ka dih hi jeng poi ti chu ni kihet le pha hi, chu jeh a chu ken jong, athu umchan ho hi ka vet na hile, ka vet jou lou jeh a chu ka hin donbut kha ji ahi na. Min hin ho, apho ding hung um a, min social media a mi ngol val, adeh na sei chu le kipa ahi na. Hivang a chu mi ching lunggel thei ho ma hi. Thusei ho umchan dih lou ho hin phondoh chu ka kipa val le a kei jong video kana sem a kipa thu ka hin sei ahi in. Chuchu nei hethem jeng ulang chan che houlimna ka hin nei na. Raju nei hin warning nau, nin phone nau chunga kipa thu ka sei ahi nge ti a chu, kihilto ding mong hi na ka kipah e chan che ka hin sei nom tun lha.